Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde CRPH or tin zon loiyóre Security Council or mazé Briticor Barbara Bush hoódde ibá maiyafua ibá Briticor ambassador zibá UN or mazé táke ibá Security Council or mazé ziyán niki CRPH or tin zon ibá loiyóre aró dui zon asé, maiyafua ibá yó asé, ar uggúa de asé, tin zon motamuti iín loiyóre, interview dulmikká gorí ítarattú kessú hotábattára fusár goijjé, ziín niki hálot Bormar mazé ki óiye dé yíanor uore ki hoódde fúni sai. Íte óiye dé Cén Tairensa ókkolor Gonsong Usain Seng hoódde híte, toi hoódde 2800 foijjonto manúic de asé dóri félaiyé, 500 foijjonto manúic de asé mari félaiyé. Iín añára ziín age hoóilam hotá iín eriya, íte hoódde. Kissú decóittare 600 foijjonto maincóre zar góror dorozat taré hórtal gorédde héçe héinla mari di félaiyé, ar kissúre de asé dóriyóre gólai félaiyé, ar kissúre háñzai félaiyé. Iín eriya decór bútore ziín óiye, iín de asé, Cén Tairensa Gonsong ibáye de asé héçe foriyóre fúnaiyé dé eriya, ziín niki añárat maincótti age age thaim guzori giyé dé, 25 Agost 2017-or mamela yían loi ICJ mazé ziín hoiyé, iín de asé hotá iín soillé dé. Ki aksar maincóre de asé matá sai maijjé, more fán. Matá sai mariyóre mogos nelai félaiyé, dil sai maijjé, sina sai maijjé, manúic mori giyói. Sobse boro hotá yían de ki, Lungcure Council, Security Council loi de asé, Bormar ehón asé dé dahait sorkarore ki support goré naki decóittare support goré? Yían añára yían saito aiccí dé. Ítara decóittare support goillé gorók, nogoillé nogorók, mogor añára de asé democracy llai hámaka decólla gorí zaiyum en hoódde. Íte óiye dé Naingan Deggar leila goré dé hon decót ki óiye ki no hál háliyotor uore. Mane íte ICJ ekkán, ICJ ekkán, íte ICJ r, J r de asé manúic. ICJ r no, ziyán Rohingyar case asé, hé, e kuçor manúic no, ICJ r manúic íte. Íte leila goré dé, sungzek goré dé. Toi íte hoódde ki, Bormar manúic, Bormar military ye ziín añáre kub goijjé, híyanor mazé kamiyab no, kiyólla híte kontrol gorí nofarér. Íte sendafra goijjé dé, goré dé ítarare kontrol gorí nofarér. Decór ókcuk anatin goríyore, ókcuk goríyore kontrol gorí nofarér. Báñgi zar goi. Toi báñgi zar goi dé héndilla zagat mazé hál háliyotor uore decót mazé ehón korona biyaram soler. Aró oinno mosla ókkol soler. Iín OC te raái nofarer dóile te kub goijjé dé yían bekar. Asé Bormar business wagaira beci down. Dui lombor mazé beci decóitta ókkole hái nofariyóre morer. Héndilla hálot aigiyói. Kiyá dec, 2 mac foijjonto decór mazé hálot hóraf soler dé tolla, decór hálot, decóitta ókkol ham hóros gorí nofarer dé tolla, hána fina loiyóre beci toklifor mazé. Ar tin lombor mazé óiye dé ki sorkare, de asé, korona biyaramor thaimor mazé de asé, hospital mospital loiyóre manúic beci thana foijjalor mazé, de asé, hé, nottor mazé, endilla cis yíanore OC rakón sar te rekin rakí nofarér. Zibá maiyafua uggúa aiccé, ibá óilde CRPH or torfótti maiyafua ibáre de asé, e maiyafua ibáre, Naingkari Wenji hísafe, de asé ham diyé diya. Noiya part zibá banaiyé NLD r torfótti riya. Toi maiyafua ibáye hoódde ki, decóittare noiya kanun boiyé fán, dec tutong ó zetodin foijjonto decór hálot hóraf, etodin foijjonto duniyar manúic ókkol, duniyawala ókkol CRPH or fóti tákon sa, CRPH mani decóitta, decóittar fóti tákon sa, decóittar fóti ze honó hálotor uore tákiyóre de asé, decóittare modot gorón sa, tákibo buliyóre de asé, acá yó gorír. Ehónor hálotor uore ar decór hálot beci hóraf ói giyói dé hétolla buliyóre, toi decóitta ókkole morer hái nofari e hálotor uore zorurot asé buliyóre decóittar torfótti aros decóittar fóti táibolla. Bormar hálotore Security Council ottí de asé nozor diyóre saibólla, kéyal goríbolla buliyóre beca beci de asé aros ókkol goijjé de asé, yían beci zoruri buli buziyóre tará aros goijjé de yían tará de asé zanaiyé. Yián óilde nizor hotá. Añára zeddúr duk goríyore foóñiccí, yián taráttu duk fa noforé. Tará duk sára foóñiccé goi yián. Duniyaiye taráre thani tuillé. Ekkán ki, añára Rohingya ókkole guzoitte, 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 Rohingyar musolman ziín asé, híine de asé, Kes gorí di baade issue dhoóñr óiye de. Ítara hínor uore faida gorí age foóñiccé goi. Héçe aró Rohingya thelóinna yó, zodi Rohingya foóñti sáñt táñt asé de óile ítarallá yián faida óiye hás goríyore. Tóile kiccú óibar asé né nái hoódde cis yián gom gorí báfe de hotá, ki óibo ki noóibo hoódde yián. Bormar sorkare ehón ehón cis hínoré kontrol goríballa buliyóre noiya noiya kilif ókkol lamar, ehón sai anacon zará asé, ehón girós zará asé éçe Bormar mazé. Noiya noiya fidiyo ókkol lamar, hítara saádde ki decóre kanun areggúa, 2021or kanun lamai di fare, 2022or kanun lamai di fare, 2008or ki zibá lamai dil híba loiyóre 10 bosór soillé, yá uggúa 2008or kanun báñgiyóre 22or kanun lamai dibou, 2022or kanun mozin tuáñra sorkar goró yián hoó. Bikiri zaibar cót búçor guru ubáre nelai di, Aung San Suu Kyi re nelai di, tuáñra path bandó bái, tuáñra manúic aiyó, kanun gosílo bái, tuáñra dase decóre mumikká loizó. Tuáñra aiyó en hoilé, zará zaibou, zaibou de. Nozailé, nozai noiyó faribóu. Kiyá kissú manúic ítarar uzu ói zaibói, ítarare bút goráiyoré, nozade ítara dhoóñr maincé hodúa tren mes ói zaibói en hoódde. Tren ekkán mes ói gelé goi arekkán zaite 6 gónta boói táa foré. Ar garir rasta yó duré de tálla garir rasta hañsé tokkor gorí zaiyó nofaré. Tren kereyó loi nofaré. Toi en hoilé tren mes ói zaibói goi. Hétolla ítara dhakibó de ottót fús gorí duñrú diya foribó. Kiyá noóile tarár maincé bút gorí tará tará dase átot loi félaibó, dhakot ziran decé goijjé fán, tará tará átot loi félailé ítarar átot foóñsibó ódode. Hétolla hítara héndilla ekkán ham goríbou, duniyairé dekér, duniyar hálot hoóñikka soler híinoré dekér, hé mozin ham gorédde. Só, aró bicí dec ókkolor mazé héndilla kúb goríyoré roiyé de asé, héndilla hálot mozin goríbou de. Toi híanoré dase Raciya de Cinaye daháiyo diyé. Duniyar hálot híinoré Raciyaye de Cainaye daháiyo diyé. Folna decót héndilla, dosna decót héndilla, en hoiyóre daháiyo diyé. Saiyó héndilla no bone aijjó. Duniya ola ókkol, Bormar mamalar mazé dohól noiddo, zam mariyóre, dohól diyóre dase, kontrolor baáre ói zaibói goi, yá ta aijjó kontrol gorí faribár otto asé, en hoiyé mottor duniyar maincé aththán zari felaiyé. Iyáiyo, ankorif héndilla óibar zu asé, hondilla óibar zu asé de, mas 6 mac duniyar manúic bicí bigire óiban lailé mottor, hángam bura goillé mottor, bóçor gorí Aung San Suu Kyi re nelai di bút gorá. Manúic hoggúa asé de ín loi bút gor. En hoibó bút tui no fosá, añár maincé faiyé. Ítara faiyé, oinno faáte kengari partiye faiyé. En hoiyóre hítarare gosái di, dec mazé kanun lamai di iya. Tuáñrattú ki añárar loi. Hoddíke ze sala sol, hé tala thañçe. Toóu sala laittale no baçe en hoddé. Kiyá? Aung San Suu Kyi yó saádde ki, hítarar koumottú hókumottuk, sorkattuk. Borma koum beggúne saádde ki, Borma koumottú sorkattuk, oinno koumor átor mazé farai no zoggói. Toi en hoilé, oinno eçé akérottú Borma koum ínoré maf gorí dibou, oinno koumoré loddiyai rakíbou. Endilla ekkán situation soler. Iyáiyo endilla óibo de. Híyan saádde yó tará héndilla óibolla. Baki raha beggúne kucíc goró, dua goró, incáallah. Allaye toufik douk, tarár hoijjar mazé no homók. 2 bosór aró zodi tarár hátor mazé hókumot táile, dine 10 zon mailleyó homedde, 20 zon mailleyó homedde, 50 zon mailleyó homedde. Incáallah, Allaye rakíbo. Añárar gín añáráttu dil fáçi giyói de ín aijjó no home. Kiyólla bicí zalaiyé furaiyé de ín. Étalla añára yó kucíc goríyum keéngorí zuittá di fari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.